Da li ste gi slušnale narodnite predanija, povrzani so Baba planina i taka narečenite pelisterski oči. Predanije to za Baba planina veli deka tamo nekoga živela nekoja baba koja pasela kozi, pa koga pominal mesec mart, baba ta gi isterala kozite na pasenje na planina, veliki: cic, cic, kozici na planina, prdnete Martu na bradina. Mart, navreden od babata, pozajmil od April 3 dena. Vo tije 3 dena navrnalo tolku mnogu sneg i fatil golem stud, što babata so se kozi zamrznala i od togaž cela ta planina ja narekle Baba planina. Na planinata baba postojat 24 vrvovi po visoki od 2000 metri, no najznačajen i najpoznate Pelister so 2601 metar, kako i vrvo Tilinden, visok 2542 metri. Pelisterski te očipak, se lednički jezera na Pelister. Golemo to jezero se naodja na nadmorska visočina od 2218 metri, dolgo je 233 metri, a široko 162. Malo to jezero se naodja na nadmorska visočina od 2180 metri, dolgo je 79, a široko 162 metra. Golemo to jezero je dlaboko 15,2 metri, a malo to 2,6 metri. Među narodot postoji legenda kako ovi jezera nastanale. Vodamnešni vreminja na planinata Baba pod Pelister živele jedno bratče Jorgo so sestričkata Flora, koji imale svoje stado ovci i srekno go napasuvale niz celata planina. No jeden den bratče to se izgubilo, pošto sestrata počnala bezuspešna potraga i započnala denonokno da plače i žali za zagubeni od brat. Plačejki solzite i se slevale vo dvete dlamnatini, vo koji se sozdale jezera. Iznemoštena od taga, sestrata pred da počine, koga gi videla ubavite jezera koji se sozdale, im progovorila, ako nekogaž go vidat nezinoto bratče, da mu prenesat da se izmije i da se napije od nivnite vodi, za taka ta da go pomiluva.